Assalamu alaikum warahmatullah. Eçé bái, en hotá hoiyé de ki hoibar ne, Maábulanor minaroré zetará attack gorér manúic ún honnún saiyó age. Maábulanor minaroré mariyóre muk fáçi de manúic ún honnún. Zuún Ruáingar hók no saár manúic ún. Zuún Arkanot zaibolla Ruáinga táiron sáloi no saár manúic ún. Zuún Bangali boniyóre Bangladecót táki zaibolla saár. Illa zindigi bór party gorér hoi gerame ikká bilding gorí giya gorí koumoré besi hái hái Arkanot zaibolla no saá dun manúic ún Ruáing, Maábul Alom minaror bonnai gorér de, Maábul Alom minaroré no saá de. Tui hon Ruáinga óiye, Ruáingar ham gorór hoiyére. Kiyá Maábul Alom minare Ruáingar fúañti sáñt diyére, Ruáinga kene Ruáinga táiron sáloi decót zai faribó, endilla hókumotoré buzái fare, hókumotor departmentoré buzái fare, Ruáingaré buzái fare, Ruáingaré nuwa nuwa aiyér de doriyar hañsat zai ze keén goijjé de Maábul Alom minar yá ki Ruáingaré loi foicá hamaiyé de nai? Feth asé, uggúa ito hono foricá no, hámaka de goribo kessú no gorér, en no gorí, tar to feth asé de no ne, feth fala no goribo ne. Te Ruáinga Maábul Alom minaroré attack gorér de honnún, zuún Ruáingar hók no saár, sur dhahait, zuún kemor mazé dhahaiti gorér. Maábul Alomor maijjé de muk fáçi de manúic ún honnún. Juwar thaimor mazé Maábul Alomor maijjé de manúic ún honnún, sur dhahait, zuún Arkanot zaibolla no saár. Ziín Arkanor hók saár, ziín Arkanor hók kolla tíyaiyé, ítara Maábul Alom minaroré fosón gorér, ítara Maábul Alom minaror tarif gorér. Ki hoiyí buijjó né báiyain? Hotá yián buzá foribó. Ruáinga koumoré ziíne besi háibolla saár, úne Maábul Alom minaroré fosón no gorér. Kiyá Maábul Alom minar uggúa sambadik, uggúa Bangladecór estániyo. Íte hókkan dahái der. Ruáinga koum kemor mazé hone ARSA hoi hoi duñraiyé de. ARSA hoi hoi hontará duñraiyé de, ARSA hoi hoi hontará dóijje de, kemor mazé hone fázat goijjé de. Iín social media mazé, media taiyóre dahái der. Ótolla iín sur dhahait unottu muckil ói giyói. Ór hotár mazé ekkán mari golot ói giyói. Ziín hók saáre Maábul Alom minaroré duñra duñre hoiyí. Maábul Alom minaroré honnúne dei no faredde, zuún Arkanot zaibolla no saár, sur dhahait zuún koumoré besibolla, koum besibolla saár, úne dei no faredde Maábul Alom minaroré, yián buzá foribó. Ki hoiyí buijjó né báiyain? Ze zinti faro inti ar báiye báiye miliyére ham goró, Allar modot loiyére, incáallah hókkan faite beci thaim nái. Yá to oinno oinno ekka kemor mazé ekka cánti óiye, dil mamote cánti goijjé, onikka goijjé de no, Bangladecór hókumot bodoille, sur dhahait zuún, ARSU ókkol oinno oinno dhahait zuún, ARSAre furaibolla saiyé, activist uggúa miliyére, aijja 7 bosór fán keén goijjé de no dehón né, ARSAye fañssán duc goille, aró 95 gán gorí ARSAre bidiyór tuli diyé. Ei Maábul Alom minaroré no saádde. Kiyá Maábul Alom minaror hókkan dahái der. Tuáñra en no goijjó, ó báiyain, en no goijjó, en no goijjó, tuáñra miliyére Arkanor ei Mog Bormare mariyére hók loi fare no só. E hoódde manúic úne, e hoódde ítara sáñt der Maábul Alom minare. Arkanot zaibolla sáñt der, ítarare sáñt der. Ziíne Arkanot zaibolla no saár, ziíne kemot fázat goríbolla saár, iíne Maábul Alom minaror bonnai gorédde. Social mediat óite, kemot óite, yián mone raikkó. Ze zinti faro inti miliyére ham goró báiyain, fázat goríbar thaim no. Hoggúa Ruáinga maa boin asé de Arkanor mazé guzori hañder, Mog Bormaye keén gorédde dehódde no né? Unti ek dhákottu zaiyére solor bosta der, ek dhákottu zaiyére gola milar, ek dhákottu zaiyére gura fuain hañdor lor Mog bagiye, ar ek dhákottu zaiyére mari félar, ar ek dhákottu zaiyére solor bosta iín harí lor. Iín siyasot buzó báiyain, só. Ruáinga koumoré koume edin bonna, edin document aní diya no foribó. Ze zinti faro inti ekkán bála ham goró. Ki hoiyí buijjó né? Hotá ekkán beci zargói. Assalamu alaikum warahmatullah.